Oke, kembali lagi bersama saya, guys. Nah, kali ini kita akan unboxing Osmo Pocket. Osmo Pocket, ya, Osmo. DJI Osmo Pocket ini adalah salah satu portable kamera atau kamera pocket yang kalian bisa bawa kemana-mana, karena guys ini sangat mudah untuk dibawa karena kalian bisa bayangkan ukurannya sangat kecil. Nah, ini ada tangan saya ya guys. Nah, ukurannya sangat kecil, kalian bisa bayangkan ya, kalian cukup menggenggamnya seperti gini. Tapi ini saya belum unboxing. Kebetulan ya, kalau kalian buka di belakang ini ya, ada sedikit informasi. DJI Mimo App ini adalah aplikasi yang dapat kalian gunakan untuk memberikan efek lebih banyak lagi pada hasil dari video kalian ya. Kalian juga dapat menghubungkan langsung atau live streaming dengan berbagai media sosial ya, dengan menggunakan DJI Mimo App. Namun kalian harus menghubungkan Osmo Pocket ini ya dengan HP kalian. Nah, kebetulan di dalam sini ada beberapa konektor ya, yaitu konektor Lightning ya. Kemudian ada USB Type-C untuk smartphone. Oke, ya kalau kalian penasaran, kita langsung saja membuka. Nah, kebetulan saya tadi sudah membuka plastiknya. Nah, ini adalah plastik ya, tadi terbungkus. Nah, ini ada, saya beli ya, harganya sekitar mana ya? Oh, harganya ada nih. Ya, ini harganya. Harganya hampir 6,5 ya. Nah, tapi saya tawar jadinya 6,3 juta ya. Sebenarnya harga ini di pasar sendiri, di pasaran Indonesia harganya sekitar hampir 6 juta ya, 5,9 sekian. Oke, langsung saja kita lihat ya boxingnya. Ini adalah ya isi dari kotak dari Osmo Pocket. Nah, cukup padat ya, kecil namun padat. Oke. Dan di sini ya, kalau kalian membuka, di sini ada plastik atau semacam lem ya, yang menempelkan ya bagian luar dari box DJI Osmo ini. Jadi, kalian harus buka ini dulu. Nah, kemudian kalian bisa membuka atau mengeluarkan kotak yang ada di dalam sini. Oke, saya sudah buka. Oke, di sebelahnya sepertinya nggak ada. Nah, cukup rumit ya membukanya. Oke, ini nanti kalian tarik ya. Oh, cukup rumit. Membukanya aja sudah rumit. Mudah-mudahan menggunakannya lebih asik ya daripada membukanya. Oke guys, nah ini sudah terbuka. Oke, wow, DJI Osmo Pocket. Nah, di sini ada informasi. For more information, visit our website. Ya, ini ada informasi, kalian bisa lihat ya, website. Kemudian ada online store-nya, dji.com, store dji.com. Ada Facebooknya, Instagram, Twitter, LinkedIn, YouTube channel yang dapat kalian ikuti sehingga kalian bisa dapat info-info terbaru dari DJI Osmo. Nah, kemudian kita lihat lagi, ini apa? Wah, ini tulisan Cina ya, karena DJI Osmo sendiri ya adalah produk dari Cina. Oke. Nah, ini adalah Osmo Shield. Osmo Shield doubles the warranty period for your Osmo series product, letting you focus on your handheld shot with better peace of mind. Oke, kita buka lagi kotak selanjutnya. Oke, rupanya kita hanya tarik ke atas ya. Oke, wow.
Oke, silakan dilihat ya. Oke, saya fokus dulu kameranya. Iya guys. Oke guys. Nah, ini adalah kamera dari DJI Osmo Pocket ya. Kameranya sangat kecil. Nah, ini tangan saya, kalian bisa bayangkan ini kameranya ada di ujung. Kelebihan dari DJI Osmo Pocket ini yaitu ia dilengkapi dengan 3 aksis gimbal yang dapat membuat hasil perekaman dari DJI Osmo Pocket ini lebih stabil. 3 aksis gimbal ini yaitu yang di bagian bawah ini ya, ini adalah pen motor yang bergerak ke kiri dan ke kanan. Kemudian ada roll motor yang seperti ini ya, yang bergerak ke atas dan bawah seperti begini, berputar. Dan ini ada tilt yang bergerak ke atas bawah ya. Jadi 3 aksis gimbal ini ya yang membuat kamera ini terlihat lebih stabil pada kondisi ketika kalian berjalan ya, ataupun pada kondisi dimana kalian misalnya menggunakan kendaraan ya, melewati jalan yang tidak rata. Nah, selain itu DJI Osmo Pocket ini dilengkapi dengan namanya Active Track ya. Active Track ini akan mengikuti arah atau objek ya, kemana ia bergerak. Misalnya kalau objek tersebut atau arah face-nya kalian atau mukanya kalian bergerak ke arah samping kiri atau kanan ya, dia akan mengikuti ya. Jadi kalian tidak perlu repot-repot untuk mengatur posisi daripada kamera Osmo Pocket ini ya. Nah, selain itu DJI Osmo Pocket ini juga ya dilengkapi dengan gambar ya, gambar panorama 3x3 yang mana akan menghasilkan sekitar 9 foto ya, panorama, dan mengkombinasi beberapa foto tersebut menjadi satu. Nah, DJI Osmo Pocket ini juga ya dapat merekam dengan baik pada kondisi yang minim cahaya, sehingga dan juga menghasilkan foto ya yang bagus pada kondisi malam ya, malam hari, dimana malam hari ya cahaya cukup minim ya, sehingga membuat hasil perekaman menjadi kurang bagus. Tapi dengan adanya sensor yang terletak pada Osmo Pocket ini akan membuat hasil perekaman malamnya lebih baik. Kemudian Osmo Pocket ini juga dilengkapi dengan feature FPV dan juga dilengkapi dengan kamera 4K ya, resolusi 4K yang dapat kalian rekam pada 60 fps ya, 60 frame per second. Jadi cukup bagus hasil perekamannya pada kondisi ketika kalian bergerak. Dan ini ada 2 tombol, yang satunya untuk merekam ya, kalian bisa lihat di sini. Yang satunya ini untuk power ya, tombol power ya. Yang ini adalah tombol power. Oke, di sini ada informasi ya. Nah, di sini ada layar sentuh ya, display dari hasil video ya, yang nanti bisa dilihat sini. Kemudian ada settingan yang dapat kalian atur di sini dengan layar sentuh. Oke, nah ini ada kamera sendiri ya dari DJI Osmo Pocket. Kalian bisa lihat bahwa ketika kalian ingin menggunakan ya, jangan lupa untuk mencabut plastik ya yang ada pada bagian depan ya. Ini cukup kalian cabut seperti begini ya, tapi ingat jangan sampai lensanya tergores ya. Jadi usahakan lindungi lensanya, jangan sampai tergores. Oke. Kemudian kalian bisa juga ya, melepas plastik yang menutup bagian screen ya, screen dari DJI Osmo ini. Oke, cukup
Tadi saya buka sedikit ya. Ya, oke. Cukup sempit. Nah, ini dia. Kalian tinggal lepas. Nah, di sini akan terlihat ya layar daripada DJI Osmo Pocket ya. Oke, kemudian di sini ada ya, kalau kalian bisa lihat di sini ada mikrofon ya, mikrofon. Oke, kita langsung, nanti kita balik lagi ya. Kita lihat apa isi dari kotak yang satunya. Nah, ini adalah box ya, atau kotak pelindung dari DJI Osmo. Saya langsung saja membuka apa isinya. Oke, nah apabila kalian bepergian ya, kalian dapat memasukkan DJI Osmo Pocket ini ke dalam cover pelindung hardcase ini ya. Nah, arahnya kalian dapat lihat di sini ya. Nah, seperti gini ya. Apabila saya balik seperti begini ya. Ini bagian yang panjangnya ya. Ini bagian kepalanya, kalian masukkan ke bawahnya ya. Lensanya menghadap ke bawah ya, jangan ke atas, karena kalau ke atas ya, ini lensa kalian dapat tergores ya, sehingga akan merusak lensa tersebut ya. Jadi harus mengarah ke bawah ya. Kalian bisa atur sini ya, usahakan arah daripada lensa yaitu ke bawah. Oke, nah ini saya masukkan. Kalian juga bisa masukkan beserta dengan konektornya kalian ya. Ingat bahwa untuk konektornya kalian ya harus mengarah ke bagian dalam ya. Apabila keluar ya nanti nggak masuk, jadi kalian masukkan ke arah bagian dalam seperti ini. Oke, kemudian kalian tinggal tutup seperti gini. Oke. Ya, di sini ada strapping ya. Strapping ini kalian dapat gunakan pada cover atau pelindung daripada DJI Osmo ini. Misalnya kalian tinggal taruh di bagian sini, kemudian juga pada DJI Osmo itu sendiri ya, di bagian belakang kalau nggak salah ya. Oh, nggak ada ya. Ya, nggak ada. Berarti hanya pada bagian cover atau pelindung ya. Ini ada strappingnya seperti begini. Oke, kemudian apalagi isi dalamnya? Oh, nah di sini ada buku manual ya untuk Osmo Pocket. Oke, ada manualnya yang dapat kalian baca sebelum menggunakan. Nah, di sini ada beberapa bahasa. Jadi bahasa Indonesia sepertinya nggak ada ya. Ada bahasa Cina dan lain-lain. Nah, ini nggak tahu bahasa apa ini. Oke, manualnya cukup tebal ya, karena ada banyak bahasa di sini. Oke, kita langsung saja lihat isi di dalam plastik ini. Oke. Nah, sini ada USB kabelnya yang dapat kalian hubungkan ke DJI Osmo Pocket. Nah, misalnya kalian masukkan ke dalam sini ya. Ini kalian hubungkan ke komputernya kalian atau lain-lain. Nah, kemudian di sini ada yang tadi saya bilang, ada konektor lightningnya. Kalau kalian menggunakan Apple, oke. Nah, ini ada konektor untuk lightningnya ya, seperti begini. Oke, bisa difokus, iya. Oke, kemudian ada konektor untuk that's it. Nah, ini konektor untuk
Type C nya ya, Type C. Nah, kalau kalian menggunakan Apple maka menggunakan yang ini, konektor Lightning. Kalau yang kalian menggunakan Android bisa menggunakan yang ini ya. Nah, di mana konektor ini kalian hubungkan, yaitu di sini ya. Oke, ada di sini. Oke, kita lihat. Oke, ini kalian tinggal geser aja ya. Nah, di sini sudah terlihat ya. Ini untuk menghubungkannya kalian tinggal, misalnya kalau kalian ingin memasang smartphone maka kalian masukkan ke arah sini ya. Saya masukkan yang untuk Android ya. Oke guys. Oke ya, cukup keras ya. Nah, kemudian HP-nya kalian nanti kalian bisa masukkan ke sini ya. Oke, apabila kalian sudah tidak pakai ini ya, kalian dapat keluarkan ya, dapat cabut kembali, cukup keras ya. Kemudian kalian menggesernya kembali ke arah sebelumnya ya. Ini cuma hanya kalian balik aja. Oke, ini apabila kalian sudah tidak gunakan, kalian bisa simpan seperti begini ya, sehingga tidak hilang. Oke, di sini ada memori eksternal yang dapat kalian masukkan ya untuk menyimpan video ya. Videonya kalian dapat simpan di memori eksternal di bagian sini. Oke, pada bagian bawah ya terdapat adaptor yang mana kalian dapat mengecas ya. Cukup hanya dengan memasukkan adaptor tersebut, kemudian masukkan USB port ini ke dalam charger HP-nya kalian. Kalian bisa charge-nya di menggunakan charger smartphone atau juga menggunakan komputer. Nah, contohnya ya, saya akan charge di komputernya saya atau di charger smartphone. Nah, pada saat kalian ngecas ya, kalian akan lihat di bagian depan ya terdapat lampu berwarna hijau yang berkedip. Ini artinya DJI Osmo Pocket kalian sedang dicas ya. Apabila saya mencabut ya, maka lampu tersebut berhenti berkedip. Oke. Nah, saya akan nyalakan DJI Osmo Pocket ya, yaitu dengan menekan tombol power dan menahannya selama kurang lebih 1 detik. Oke, langsung muncul logo DJI tadi di layar display tersentuh daripada DJI Osmo Pocket ini ya. Yang selanjutnya kalian lakukan adalah memilih bahasa. Oke. Nah, saya memilih misalnya bahasa Inggris. Nah, apabila kalian melihat ada tulisan di sini ya, mungkin kurang jelas ya, device not activated. Nah, itu artinya kalian harus mengaktifasi alat ini ya, atau alat DJI Osmo Pocket ini dengan menghubungkannya melalui Mimo app ya, Mimo app atau software Mimo yang dapat kalian download ya dari App Store atau juga dari Google Play Store ya. Jadi sebelumnya kalian download dulu di smartphone-nya kalian DJI Mimo app, kemudian kalian hubungkan ya dengan konektor yang tadi ya, Lightning kalau misalnya kalian menggunakan Apple atau tidak Type C ya, konektor Type C bila kalian menggunakan Android ya. Kemudian kalian aktivasinya melalui DJI Mimo app. Oke, saya coba mematikannya kembali. Nah, ini ada menyala sedikit, kemudian nanti akan mati. 1, 2, ya, mati. Oke. Nah, bagaimana guys? Tertarik
dengan DJI Osmo. Nah, kalau kalian tertarik, jangan lupa ya untuk menonton video-video selanjutnya, dan jangan lupa untuk subscribe ya, untuk terus mendukung channel ini, dan beri like dan komen pada komentar YouTube di bawah ini ya. Jangan lupa guys. Terima kasih.